настолько удмурт, что кожало, что монэ пичи дыръякым чиля стилизованный дэремен удмурт кышномурт куртчиз шуыса. Мон туж-туж яратӥсько ваньзэ, мар удмуртлыкен герӟаськемын. И малы ке но тани тросэз удмурт луэмзэс ватыны тыршо. Мон уг валаськы малы. Но мынам вань одӥг эше, кудӥз ке откровенно вера. Со шуэ, мон на 50% русская, но на 50%-то я удмуртка. Мон думаю, что солэн все 80%, да? Мон котьку но удмурт программаосыз но, сыӵе удмурт клипъёсыз учкисько, и нимысьтыз тау кареме потэ «Мылысь-кыдысь» программалы. Соослы гинэ тау карыны луэ, асьмелэн кырӟасьёсмы то пилемъёс пӧлын уян быгато, лопало соос, то гурезьын. То гурезьёсын пукыса соос кырӟало, ну, ку, вот вералэ мыным, ку гинэ Вадим Дмитриев человек-муравей вообще луыса. Так, ну. И вообще, мынам яратоно программае со «Мылысь-кыдысь». И та дунне вылын, мон малпасько, можно бесконечно учкыны куинь арбери шоры, кызьы ву бизе, кызьы тыл ӝуа и кызьы Валерий Сидоров «Мылысь-кыдысез» нуэ уже. Вот тросэз ӝожтӥсько Сидоров уже, ой, Путин, то есть, чуть-чуть сурай. Путин сокема уже кивалтэ ни шуыса асьме Россиын, 20 арлэсь трос. А тӥ тодӥськоды-а, кӧня Валерий Сидоров нуэ «Мылысь-кыдысь» программаез? Между прочим, мон быдэс улонме кӧня улӥсько, со нуэ ни «Мылысь-кыдысез», со примерно 22 ар нуэ ни со программаез, уг тодо, солэн чапко. Али луоз сыӵе анекдот, пичиак за 30. Валерий Сидоровлэсь огпол юазы: малы тӥляд ваньмыз удмурт кылын кык полэс? Мылысь-кыдысь, сюлмысь-сюлмысь, отысь-татысь шуыса вераськиськоды. А Валерий Михайлович шуиз: ма милям культур-мультур сыӵе. Калыкын шуо, «Мылысь-кыдысьысь» луэ улляны Валерий Сидоровез, но Валерий Сидорович «Мылысь-кыдысез» ноку но уд улля. Со сяна, мон туж зол яратӥсько удмурт литература улонэз. Тани алигес милям вал «Кебит» литературая лаборатория, и ми ваньзэ отчы ӧтим, милям дышетӥсьёс пӧлын Вячеслав Ар-Серги луоз шуыса, и тросэз нылпиос лыкто но юало: а со мар, улэп на-а, мар-а шуыса. Мон малпасько, не только Вячеслав Ар-Серги улэп, но и быдэс удмурт литература асьмелэн али улэп шуыса, кин тодэ. Со валалоз. И пумаз мынам вераме потэ, эшшо огпол мон настоящий удмурт патриот шуыса, мон нылпиме удмурт гимназие но обязательно, мон нылпиелы только удмурт книгаос лыдӟо. Мон ачим но только удмурт книгаосыз лыдӟисько, и пыдкутчанме но мон возё только удмурт газет вылын. А нылпиосылэсь пыдкутчанзэ мон возё удмурт егитъёслы сӥзем удмурт газет вылын. Тау туж бадӟым.